We're going home, baby. Uy. Okay. Umahon ka. Abog ka na, boy. Adinanay, mauli na kita. Uli na kita sa balay. Mauli na kita sa balay. Ano yun? Baka lumuwag yung rod. Ay, yung reel pala. Mauli na kita, manoy. Ka din na. Ay, makakayo pa ah. Asiramba. Op! Angat. Yan. Come here, baby. Yan ang bindo. Sa Bisaya, bindo daw, bindo. Ayo pa, ayo pa. Woo! Hindi nanay manoy. Ay! Sakat na di. Sakat na diri. Udong-udong na dong. Ayaw paglaban-laban kay Aizot. Pagsun na taka. Sabnoy, sab. Ano yaw? Sabnoy. Why? Sige, si master muna. Yaon pa. Haranihon na. Another one bites the dust. Yeah, boy. Pet Malu. Pet malukaladi. Where pa? Tugang. Pagunin mo lang, mga pet mo. Tugang garo, tugang. Karani ko na oh. Ay ka din naman oy. Malis siya. Napayuhain si Pamakul. Ka din naman oy. Hain si Pampukpuk ta. Kay mapauli na ikaw. Dili oh. Ito lang hindi daan. Ano nagbibiko na ako. Ang mabatad. Babatadan. Okay na ba? Wala pa. Video, video. Yan! Kapugi ah! Gwapo oy! Prakayo na! Oh, dako na ini dugtot! Pila ka kilo ay tulumpo. Kuya na yan. 40 minutos na pag ini. Turis pa lang, turis. Iyangat mo na yun. Baka mapatid mo. Baka may bungad na ano yun, baka sugat na yun yan linya. O kaya abutan ng pating. Sa tiyan. Amo pa manoy. Kaya na yan, dinalalaban niya. Amo yan. Uyada na. Sige pa. Basli pa manoy, basli. Dinalalaban niya. Angat mo na yan. Diyot na lang ba? Magkapaton manoy. That's how you fight a dog tooth mofos. Yeehaw! Yeah, ba? Let the real scream. Yeah. Ako nakulangan. Sab. Whoa! Yeah, the scream of the real mofos. Yeah ba? Angat mo noy, dida na.
Diyot na lang. Araniho na oh. Yada na. Now that's a left side biceps exercise, my friends. Ooh! Ooh, let it scream, baby, let it scream! Yeah! Ganun laban yan. This is one of the wicked tunas, mofos! Ganun lang yung laban. Diyot na lang manoy, yada na. Kulay na. Wala pa. Karin yung manay na. Oh. Yeah boy. Amo pa? Urag na. Yeah boy. Magtulad ka. Huwag ka magtulad dyan. Oh, tapo na, dali. Para maingatan natin. Para makawala. Okay. Pagal. Six minutes and counting. May pating ba dito? Sige pa, sub naman. Para may taas natin. Baka ulo lang matira yun. Pagal. Malu. Lapit na yan, puno na yung rod eh. Ay, puno na yung reel. Labas na. Asa na? Asa na? Kumukulay na ba? Wala pa eh. Meron na? Wala pa. Luwas na nunoy ko. Tumagilid na yung mga linya. Woo! Kumulay na, Lodi. Sana. Ang lalim pa sa bangka. Yun na. Doggy na noon, doggy! Kulaon, unoy. Yeah, bebe, doggy! Saan pa man? Tanggal yung jig. Yun mo, phone. Boom. Huwag ka nang uy. Baka yung red nunoy, tama. And that's how we land the doggy. Catch a dog.